Kata Umar mah ya berat. Lunas juga. Nabi jadi. Kamu dikaji di pendidikan di pangkat. Apa itu suara di rumah Abraham? Siapa mah? Abraham, ratusan ribu. Begitunya pindah. Ini kena kata Umar mah. Iya, jadi jelo-jelo. Ini ngarah. Utusnya presiden merem keren bagi beribadah. Ya betul. Iku mangkane diyakinkan lunas juga kan juga. Hari akhirnya Umar mati. Ya, ini juga. Ini juga. Sama Abraham. Tunggu. Sekarang lah pemadu kami. Jadi, langkah pembadunya itu. Ya, pakai jagung. Dalam tunggu. Jaga masa hari. Oh, ya. Iya, iya. Cuma dia main metu. Lepuh cuma dia Raden Madinah. Kan waktu maka Abra maka dinanya Raden dia Umar maka. Berapa maka? Ya, dia maka. Dia lawan kerajaan nanti. Tidak, tidak. Astagfirullah. Angka perasaan ambrisara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masyarakat Umar. Jalaran bagian anak raja. Dan kaki lunas surga. Anu, jangan. Anu para Kalian berapa bagian awal berapa? Iya, Gila. Jadi ketika yang Anu, tanu si Raden dia lagu Dari segi dari segi awak ini perang sendiri. Nantinya baca berguna. Oh Allah. Putra Umar itu dia keluar. Belah, dikasih maaf. Nasi doang yang saja maaf. Mengapa? Saya itu dia dah saja. Dia dah perang. Nuralia. Amun putrane Jaya Raja, nampak Raden Madinah. Iku ke mahya. Ya, kakak muda. Tempatnya sakit sendiri. Iku ke mahya. Kabar dia, kabar. Astaga. Jago campuran kan. Balik, balik itu. Kerana Wikan pelungguh. Lebih satu atas antara kapan kami pelungguh dekat. Ya betul. Anak barang. Ini, ini tegaknya. Bikin dekat, kakaknya. Mau beli. Nah, kerana saya, waktu ke ini, sekedar kawin tadi. Dia dua kemarin ni. Muncul-muncul, mereka wong beli. Mereka lagi naik kaki. Apa dia? Sunat. Mau nama itu pedas kaki sunat. Oh, Allah. Oh, Allah. Itu kaki aku ya. Rintina. Ya. Kena minta tu. Sama mesti kena minta tu. Paparan maka aswak itu. Kalani dadu. Kalani dadu. Ya. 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 Ya, pakai sekar kedatu. Dan dia pengantin aja. Paparan maka rawan kala gusti. Kala gusti ni mangkanya kubur. Ya, iku maka karani. Ya. Astanya Makari Putra. Onang usia hinatu. Apa sebabnya? Makanya artikan. Ya. Ya, si mari. Ya, onang hinatu. Makanya hujan. Ya, ku makanan itu betul. Jadi, makanya Bang Awal. Iku kok diadu. Tatkalanya adu. Ya. Berlari Sekar Kedaton. Berasa makna Guru Sulu. Guru Sulu. Nurunannya maka wong lanang. Ya kan? Kampung kita ini. Binasa ini berarti. Mantuk ini. Sekar Kedaton. Iku makna. Tatkala nikahnya, pinanti saja minta beliau. Tatkala nikahnya, pinanti ada dulu. Dia cakep sama Chandra. Diluka hanya makna. Dapat iku makanya bukan kali lah. Astagfirullah. Lamun pengendikan dikaji, kaji tengah kami. Kaji atur pendidikan itu. Dia putranya Raden Marina. Dia kesantan Raden dia paham saja. Tapi dia harap. Kakang Umar Maya, Kakang Umar Maya. Manila aku tanya. Ya, siapa? Masih ambangun perang. Masih Pakuan Raja ni. Ya. Di bangunan perang. Mami dikaji dari desa Raja Asana. Masalahnya, dari segi dikaji. Siapa pasnya? Raja Madinah. Iya, sini. Iya, perang. Lelah tak terkuat. Ia sepatutnya kerja umum, perangkat, bertungtung kereta. Ada mengucapkan dia makan. Apa mana dulu kemarin? Mengapa kerana makanan? Nah, dan mereka di pengajian. Lagu, larat lagu ni ke? Sebab dikaji, begitu dengan dikaji. Suara kami gaduh, itu dikaji. Itu diri dikaji di pengantin. Nah, cakap ke gaduh, jadi pengantin. Dan perlu dikaji. Nah, sekali dikaji, apa itu? Nah, itu penuh, pendidikan dikaji. Itu juga kakak, wajib dikaji apa ni? Dia wajib, Pak. Menua tu kaji. Inap terus kaji diri. Turun lekan kokoh ni. Itu tak kaji diri. Bersiap. Nah, datang Sekar Kedaton di pondok dikaji. Ndeq araq itu, kedai kiam dikaji. Jadi, ya, tahu sini. Tapi dia dikaji, saya, Mbah. Kelangan. Ketuanan, ketuanan, oh, ni tahu. Ini mani, mani dikaji. Lamun negeri kebalik, iya. Oh, adik-adik yang kena ini. Adik dan kawin, dan timbul. Ini pendidikan dikaji. Yang satu. Satu bukan dia makan. Nah, lagu uang tak terbaik dia. Tatkala kejelo, ketamaq di gerobak, tatkala kemalem, kaki yang sibuk. Demi cukup siwaq bulan, Tepung dulu, terus araq dia. Dan ini kan bangunan. Cerita anak. Ada semua pengisian orang. Kamu nurut bareng, nurut ada jemput. Lalu kita dikaji. Tapi dikaji ini. Kekuasaan Nabi Adam, saya inaq amaqne ni araq. Jadi araq inaq amaqne araq ie. Malik Nabi Isa, ndeq araq amaqne, araq ie. Nabi Adam. Kapunan kejadian, ie asal kejadian. Satu, bukan satu. Kedua kali, keturunan kepadu. Menarik aja masih. Ini cara Madinah. Bangun makanya kakak rumah dia, dia suka sendiri. Amun makanya, dia suka Madinah. Lebih pasti. Dapat. Dengan dia berterima. Jika apa dia, barang diaraq. Berhenti dimakan. Araq sosok. Dia, kan dia masih budak, masih ke rumah pada. Ini, ini bagus. Ah, minta masih saja. Dia, dia tak ada. Apa dia maksud? Akidah. Petroni modal. Amun ke makia sapi ini ke. Ya, bang, bang, ya. Ini pada bulan bangsa. Kopi asam dan ya. Adalah dan ya. Sibuk itu, cewek-cewek itu. Raya sibuk pas kawin. Bau, betul ya. Iya. Raya umum masih Nora pegang. Aku saja. Sudah aku rasa Madinah. Oh, iya. Madinah. Aku bapaknya. Aku juga cukup juga. Niki mayunani paksa lajang wali. Aparang makalawati, kalingan mayunani, lajang bocah. Biasa ni mayunani, kenapa dia sabragan? Ini karep sila lagi kurang. Mandi penuh rebung. Nenget dosa ni sila. Ya, mupuh maka aman, amun makane kita saja. Itu sangat. Ya, makane maka dulu. Kenapa tidak? Ya, maka pinanti ini Raden Banyunan. Inaning maka inani rusak Raja Ubu. Lagu. Ya, maka Raden Banyunan. Aku pun pedang. Angras, angras merah tadi. Anulu, Raja Ubu. Banyunan. Tidak, tidak. Apa itu? Ya, saya maju dan kakak. Aja satu dua. Berburu malas, kakak jelas. Bener saja, Pak. Ya. Kawan kita ini. Ya, berburu malas. Tangkap. Raja Asanati, aku lumayan, aku lumayan, apa? Oh, sekali kali, apa kesini dengannya? Ya, satu manis. Aku sekarang masih melebu, ada di Papua. Ya, bener. Kan dia sangat tiga pakai singa. Apa tumbuh pakai tumbuh? Angin umar maya pakai. Ya, bahkan makin, makin mantuk. Ketiga, melebu pakai Raden Banyunan. Takkan ia pakai Raden Asanati. Sama masih kafilah. Angka masih tangka masih hafalan dan masih apa tidak hafalan. Saking cina kita masih lama-lama. Ulah masih jahilan. Ya, angka be atma dia. Kita dia mudah. Darah kan dawan Ini masih jahilan angka be atma dia. Nurah kamu lagi. Maka satu. Aku lagi wong kami. Iya, jari sabar-sabar makan ini. Merah dan sini firmannya. Anggur pola pakai baik. Raden Nuh ya kan dia. Mengaku ke kayu ngaku. Ngaku ke punya. Jadi mana? Ubaya tu kerinci. Nah, iya, ngepe. Ya, amun ora ketemu lawan manusia. Nurut aja makin. Maka anak pemudi hanya ketemu. Tiga makin nurut ketemu. Tiga hanya. Berang. Beremu kaji nike. Laguq cara takdir yang tidak masalah. Saya suka melihat, melihat juga nike. Kamu makanya banyak aja pakai ini. Dan kuasa melihat di sini, cerita yang Baru bicara dengan. Mania suka pegat kerasnya. Maka lawan saya kan. Amun mikir ni bola. Mau kehilangan wong lanang. Satunya. Saya yang ke nikah malah nikah. Dia dikasih luaran nikah pada beban. Nah, nikah dapat kekadirin. Lemaq ie satu kena buta kami. Tuduh makanya, ajak ke bicara. Mesti keundangan kena. Serah kena makanya medali. Yang mana itu? Usaha kerasnya. La ilaha illallah. Kaya tu mereka. Tak dapat tak berbalik. Kaji lain. Marak tegak niki, tegak kaji. Berbalik kaji. Lah laguq setengah dua dah. Jamak idap kaji. Laguq dia masih minggu dah. Anu kira kan, bedaun terus, kena kita iya datang. Dudu makanya, mana kita kesehatan. Kita undangan kita. Maka, dari mana? Bilang Umar banyak, berapa, Mas? Mana suka pegang kerasnya. Datang ada kasih dua, Mas. Raja Nabi Umar banyak berapa? Ya, maka saya. Nunas juga. Raja tidak aja tulah Umar mati. Begitu rupa ke ada lelakon. Sareng maka lawan saudara ni tuan daerah. Kaji tunas. Sangkaq dikaji mereka masih. Ya, apa sih sebut terbiak aja. Upayane lawan daerahnya juga, ya. Amun dulu ketemu lawan manira, ngorek onang ketemu dan wong pemikiran. Nah, kaji hasil pemikiran. Dap-dapan kaji sangat. Lain apa di desa? Dia kan si perang. Nah, beterus tadi, wah amal dan barat, tempuh. Sangat tadi, isi Raja Sanat. Ya, jadi lalu ke rumah. Oh, nani anak, ini pendidikan. Araq hari ini, araq juga bukan satu. Kan ku serah. Dari apa yang dia Ilmu pendidikan, oh, dia kan dibalik. Kerana ubah yang kaji dan dia mencari. Lamun dia teman dia yang saya tak terima di negara, di kampung. Nah, ilmu pendidikan. Nah, lamun ilmu pendidikan. Akhirnya kita mau ada satu. Dia ganggu. Dengar. Ilmu, pendidikan dan tuan, nah, anda dan sekedar kawin aku, supaya ndak ada gangguan. Lain apa yang sekarang ilmu bukan kawin kesetujuan. Kawin tadi, demi luar kawin tadi, tak kala kemarin, jadi, itu diri menjadi pengantin. Nah, tu dia dapat bebasa, beketuan, apa yang dia wajib itu kembali. Itu sih. Dia wajib mengukuhkan kami. Turun ke dia tadi. Pokok kami, itu kembali. Ini sana kita. Tak jadi. Dia kena rakyat tu simbol. Dia sekarang datang, datang. Dia kalau itu, dari itu jauh. jinggot ini. Coba dipikir. Oh, ini taoq. Leno malu. Dan suasana tu. Ini taoq, lamun dia kebaik. Kebaik. Oh, lamun dia taoq, dia ada. Ini pendidikan kita. Nah, timbul itu, tatkala ke jelo sama berobat, tatkala ke wali, jadi timbul. Dia cukup 9 bulan, 10 jelo, terus nak araq dia. Mula sini dah bukan dia bulan. Mula sini dah. Ada semua pemikiran orang, kan? Amun mula ketemu orang kita, ada aja. Itu dia pakai. Udah ni mak dia. Ini yo. Hai. Lalu kata nak dia betul pulang kena. Mana dulu arep mula suka. Ketemu jiwa mak kelawaran kita ini. Suka mana pegas rasnya. Nura kesirangan wong lanang. Daya lanang nura kesirangan wong bini. Iya. Lamun ya begitu ya. Astaga, walah aku. Ya, ya. Pas sampai jembe, kemeras, meriki aja. Kakang Umar Maya, akhirnya Kakang Umar Maya. Ada parah. Ya, dah. Makin kaya kira kata. Ya, ya. Baru lebih simo mana kali. Bakal memalas ke sana. Sehingga tidak. Dia malah bembek, dia suci, dia. Ya, iya, kita. Nah, lu mau undang saja aku kuliah. Ya, kalau memang kaya parah. Parah kalau memang kaya. Ya, salah sebab bukan bisa dua tiga. Dia bisa jadi penyakit. Karena tidak. Ya, mengapa kalau dua orang? Warahnya pola suka ini. Ya, kue ongkat kaki. Dia bisa tu. Dia bisa dengan mulut. Sopo. Pada sopo angel dan cerita. Ongkat paniknya apa? Kamu makanya kakak rumah kepada dua makin menjadi dan dapat kali. Terangkat, enggak? Boleh, boleh naik besi ya. Jadi lebih beras jadi anu tadi. Semangat. Iki bagian daerahnya, bersih rupa ada lelakon. Kan dia dulu peduli, kan dia dulu peduli, berat. Kan ucap mangkanya berat. Siapa maka jiwa masyarakat Madura? Mengapa karena Andre Putra? Upaya ni lawan Madura tu kerja, dulu ketemu dan dua kaum kerja. Pekerjaan rumah. Yang begitu dia makai rumungan tidak mandi. Intinya, binasa dari negeri serah kena putranya di Raja Sarani, nurut menerima. Apa Ustaz dia, ubaya lawan dia, kuliran. Makanya ujar mati. Ya, tinimbang maka nyerahke umat mati. Ami makanya, ya tidak pintar. Gerupun nurun anang. Wani. Wong kian make angame, ya sekat sedatu. Tidak pintar tu. Apa sing semangkane tatkala dadi keturunan suapne. Suapne mangiran gaji pengantinannya. Mangiran tanya ida ke Umar Maya. Onang maka ya ingadu ya ona. Adusnya apa dia? Gaji pengantinannya. Sudah pengawal. Ya tatkala ini pengawal ini, berarti sekar kedatur limpak wo. Dari pura sulu. Simulasi manira, apa manira? Limbang awal ini. Ya dua nari maka Pak Wo ketemu lawan kampung manira. Iku marga pinaka mantuk ini. Ya, ya, manira iki munggah ini. Bangawal, simulasi kapuh, turunan. Ini kapuh manira. Katur Raja Asanasi, iki kapuh. Binasa ini berlagi sekat, sekat kedatur. Yen mangkana, ya, serah akhirnya. Sun serah akhirnya kapuh manira. Sehingga dia ada di sini, akhirnya sekat kedatur. Mangkana, yen cangkep, Sang, ya, Sang Chandra, isi dapat dalam asuapnya. Iki petong dan linyo. Linyo. Amu mikir ni hujan, menyisi pegat terasnya. Amu kita nolak kekurangan. Wong pengisi, menyisi kekurangan wong lanang. Suka mania pegat terasnya, serah hasilnya. Mudah. Dikasih wani ucapannya. Yang kita asyik al ucapannya. Dan ini, kita pakai dari mana? Ya, kenapa dia pakai kenapa? Mana kita nurut suka? Ya, Maka ketemu maka lawan dia, maka mati. Maka dari mana? Maka ayatnya. Kita maka, kita dia. Ya. Kerana kita satu bangsa di dalamnya. Apa? Apa kita pun Arab pegas kerasnya dengan teman dia. Aja atra kena. Serah kena. Aja serah kena. Jadi siwa. Ya serah kena riga olas merdapat. Olas merdapat. Edan sekarang mula mauri yang meninggal. Astagfirullah. Niki jauh apa barang kali. Yo, jangka napi aturan. Sampunang kali ngendika maraq niki. Lamun wah semua pengendikan cara bau. Jadi nika, nika kaji, ini kaji atur, ini kaji atur, kaji jangka batu mana. Itu bisa bagi. Dia saja orang berdapat. Dia tipak kaji ni. Aja mangkana. Atur dari ini berani. Dia kaji bagi. Kerana dia keputusan sangat gaji. Dan dia mati. Mati. Ya, mau diganti.